No ye ima e na hwe ode no da o. Ode no ye ima e na hwe ode no da o. Oye no ye ima e na hwe ode no da o. Oye no ye ima e na hwe ode no da o. Oye no ye ima e na hwe. Ima e na hwe ode no da o. Oye no ye ima e na hwe ode no da o. Oye no ye ima e na hwe ode no da o. Oye no ye ima e na hwe ode no da o. Oye no ye ima e na hwe ode no da o. Oye no ye ima e na hwe ode no da o. Oye no ye ima e na hwe. How una dey, my darling people? Let's come and gist. Ode no da o. Oje no je ima e na hwe. Enogie Mare, e be like fish wey the scent wey dem put near rat their nose. Erika ela we gie ya zi. Except know how we go say ozi la. Now this one you go take know say for this space you fit do something none of us go even talk put. We no go mind. Because e no reach. Oma say soon where man need. Celebration. No be person wan come carry wey be say e get a sakpodo sakpuwawa kind of celebration. My darling people, Enogie marriage, e shock. I never even explain wetin I see for there that time. Na now I wan come talk about am. Ebayado gisty, ebayado gisty, oi, my darling people. Enogie marriage do wetin? E shock. E do wetin? E shock. E do wetin? E shock. It's good to be good, my darling people. Honestly speaking, it's good to be good. You know say some people in this life, when they lose you, they cannot resist you. If you know you miss Enogie, go and apologize to him and his wife. They will accept you back. Why not? Say the truth, apologize, because the way wey something take dey pain you, if people throw you in the bin and move because of your dirty character, sometimes you can't resist it. You no dey fit dey stay again. You go come dey do agbinigbina normal here. You be fighting with yourself. You no fit stay again. Now see your life. You are crying. You are missing them. Why did you do that to them if you know you are missing them right now? You see the way people take surround them that day. They want to enjoy the peace of the whole world. But only you want to remove them from the peace of the whole world. You see, you get the way wey e be, not pure, e not gel. You dey miss them, dey pain you. Thank God say your contribution no dey that marriage. If to say your contribution dey, people no go even dey there. That's one thing you didn't know. I'm telling you guys, my darling people, help me to like and love and share this video. Do you know that if she was involved in that marriage, people for not even come? Me, I for not go there. Ipa the movie for not go. I know about plenty people who would have not go there. No be say even tell me tell you. Na here, if one ya cake bobo for water. Na here, na from here they for remove hand. I will say God forbid bad thing. That's the truth of the matter. They no dey go, man. They no dey go. I remember the last time she do birthday over here. She was thinking she's a human being wey person you come sit down. When I new enter this space, now they do all those things. She will celebrate. I come say, you see this? That time just new come. I never knew that she was a dement patient. She no get level. She's, I want to talk am just like I normally say every time. Onyive na ho momo, wane nwaro ohun. Igbino momo, because of Facebook view, because of food. You go dey do ga, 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 like person wey no correct. Even Enogie wey dey say, I senior, e di Enogie, but e get sense pass you, my darling. Yeah, e get sense pass you. That's the problem that you have. You don't know how to accept people when they throw you to the bin. When they say they don't want you, you don't know how to accept defeat. And you are a very lousy person. You dey easy to provoke people and they will say they don't want you anymore. After you have provoked them, you will come dey fight your ear fight. I was hearing this evening, my darling people, she said, "Na me call her, make she come analyze the Enogie part." Like how did I call you? 2 days when I take dey house, so when I take dey my holiday, my darling people. I don come. Bonasera, my darling, bonasera. Good evening, everyone. Please help me to like and love and share the video. 2 days when I take dey house, so when I take dress up, when I take even say, "Women sekpeti mengi." Clothes when I forget for there because of school, because of work. Me, I even go reach there. Day before yesterday, the new one when I sew, I carry am come out, I wear am. She's crying. I heard that she was crying this evening to say, "You want to follow me do competition?" Una no hear when she dey shout for here every day when I dey go school, go work. "You no dey dress. You no dey dress. Quirita, where did you learn Esan?" I know Esan right from time because my father can speak Esan. Not that we are Esan, because my village, una no hear when I dey always dey talk am for here, for Facebook, for here, say, my father village, Ewekme, Sapele Road, is full of Esan people. TK, give me a papier. Papier toilette. I was saying, Enogie has class here. A go-getter, I'm telling you. So, my darling people, I was saying that my Ewekme village, full of Esan people, those people wanted to take the village of my father, but they no fit. We got it back after 40 years. So my father dey speak Esan because he grew up with them. You understand? Danke schön. Danke. We grew up with them. Good evening, lovers of Queen Rita. How are you guys doing? They no fit. After 40, imagine, oh, after 40 years, now they come to take the village back. This Enogie party, wey Enogie party go so, she wanted to pretend that she dey fit give back to something. Lies. I know say they eat am for inside body dey go. If you pepper am, she no dey fit take am. Pepper dem, pepper dem wey dem dey give, wey she dey like to dey do every day. Those things wey sometimes people no dey even dey see. She don't know how to take it. That party pepper am o. A party Enogie ni ogele die. Na true I dey tell una so. E pain am go reach bone. Say Enogie fit do that kind party. He and his wife, they fit pull that kind party. Meanwhile, she's a very competitive person, but she cannot compete with things like that. Egbe ma ve ne ko bete jeri ya gbiyan. When you want to beat them, you set a goal they will never meet in your life, in their life. And it will pain them, they will cry like a baby. Enogie lost lots of lovers by associating with Ekobete. Honestly. You have here. If to say she dey play with her, a marriage ni nobody for come. Me dey tell una, she herself for no even come because she dey UK. How you want to come? Person wey no see paper, take go from here to here. Or my setting emi ne gbe for igbe be no here for how many years? I dey online o, please share. Or my emi ne gbe for babe be no here for document wey dey pursue for how many years wey e never gree complete. Believe you me. A document ni yen kukia yen mi o, a country ni yen na pa Netherlands, yen ma seti e wure gbe ejo today. Say you wan go do holiday. You are ever zeda kia yeva. Go see native doctor na you dey there. Na no see native doctor don carry you if you don go there. When I born twins for am for Nigeria. You dey there. Yan wo kan yan wure gbe ya tota yeva yan ya settle. They dey speak Dutch today. Ba da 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 da. My darling people, what about her? She's in the UK. Let me tell you guys something that you don't know. The reason why Ekobete no dey rest for fight, she's not a happy woman in the UK. She no dey happy for UK. Yes. She no dey happy for UK. Enikao is dealing with Ekobete big time. Any can wadi with a. Go go be UK. Mama, go see picture where you do for me now. God go bless you. Where you bring come for Nigeria. I heard that a person was saying the picture where the woman do for Nigeria. Una no dey live video when come saying dey Nigeria. He don do my picture. No, yeah, with picture. No, yeah, Beatrice Wagumeti. Nick Momwe. The live video. Man, don't have here because she's a worker. Bege, again, ya me miss call, gebe na. I know yeah. Be like say I don dey ready to come live video that time. But I leave a message for inside WhatsApp say if you do, call me back. Yeah? Okay. Mama B. Mama B. Mama B B, re la video. Ije ve no kpo ku we ni tie we ni male ko tere asikpon me we we se je. I see the picture where you do for me, oh. If I not do am for you, go come do am for you. Thank you so much. Okay, watch the video. Hey, yeah, in Nigeria. In Nigeria. Wow. Mama B, thank you so much. When it moment where ma video ni I so me my darling, me ma is your one na. Me ma is your me never go na, na you go for me na. You go bring this one come for me. Why not? See, be wa what that from work be love here. A love in my very dog be wa be ba wa. Ibe ke mo wa gbele fu here me ya wa gbe ba wa fo. Eh? You go know say something is lacking in his life. Every time you after the live video, uga mi oko no bale gbegbe. Emi is lacking. Something is missing. Yes. You can na giogi ogi eh. Ya who know that from where who know where WhatsApp JBB. JBB. Uga mi oko. Say e don dey bitter, everything. My sister, check am well well. Something miss. Evi asi unu. Evi na o beg buse. Uwa mue wa so. Yes. O wa vie ebe gwa lo gogo no ma ve. Thank you. Uwa gbene, o we life no wan live mo keke no live eh. Egbe no wan na mo na me suppose get am. O se owo wan na mo keke no won eh. Oni o problem agbon na. Oni o problem agbon na je ni je. I hope marry la Nigeria ya fu sha o. What happened? Ah, e paper rice ni mugu we the Nigeria vijo wa. Yes. Eh, ya, e ba fo we mu ye freezer. Even a freezer now. Ye ko alu e, ye ko alu da for we go. Eh, you we je wa ye ro teme yogo me lizoko fo me fo ne sinsin. Na this month as I wan comot now, now I use am. We kwa lo we ga bun sha me ma ka bo keep ojere na we i ka bo lu e ije mo fo se yo me kpo. Ah, you give that the sense. Ina we ka bo lu e no ni me mu gu wo bun se na we je mo fo se yo me kpo. Here me we le wo sha. We mo. Sense e me wa re ki wa we ni ti o. Ya wa we ni ti o we. Iwa ye yo da for we like izoko gbe. Ije me mi aje Nigeria izoko wa we number 1 thing me wa daji. Iwa izoko. Ebieba. Ah. Yes, ebieba. I like, I no dey use ebieba play with person. I like ebieba well well. Yes. Koje. How the school, how everything dey go? School dey, we just me wa ru holiday here ni kmenia. E na we ni we ya go fancy me enjoy. Okay, I say 1 week. Ogbera. My dear. Oh, Arioba we wa dey. Ariobi po ho. People wey dey work for Dutchland, na im no know the value of holiday. Ah, yes na. Oh, my name win na no be only anywhere. Who no dey work no dey know holiday value. Hey. Oh, Jay, thank you so much. Wa what that phone we twe pa me ma. No wahala, no wahala. Twe me. Week mo mo o. Wahala, one love, eh. Okay, Watch out. ciao. So na she na im do this something for me for Nigeria. I remember when I dey marriage for Nigeria, she call me. She even send me money when I dey Nigeria, dey do my marriage. I no tell her say I dey go Nigeria. I no tell anybody. But immediately she just see her say, ah, Queen Rita, you dey Nigeria? Oh yeah, give me your account. Give me your account. Give me your marriage now. Or send the go me poto poto. I appreciate. When I dey come, I be beer bar. Yeah, all those things I carry come give am. So that is it, my darling people. Life is too short. Life is too sweet. If you see person wey dey so so bitter, bitter, a wahala, you know say e get wetin e dey deal with wey e no finish. Believe you me, it's not only about money. Or maybe no deal with. And jealousy. Look at this one now. She's crying because of Enogie marriage. She's crying her two eyes. She pretended that she wants to resist the pain, but the pain no gree go. Imagine now you marriage. Since I bet, when did they do that marriage? Can somebody help me to calculate? I think the marriage was done on the 6th of October. A month now, no, on the 6th. Just imagine marriage wey dem do on the 6th come reach now. Agboya rizoko ne. Aso wa ne. Agboya forget ne. O ma no ya o mi e street ma ye mia mia. Mama ijere o. We wey e go. Where our eye reach am. The person wey you see the marriage for street, she's still crying. 6 October come reach now. Today is, I check my laptop. Today is 25. That is roughly 20 days. Just imagine. Thank you so much, Mama. Since 20 days come reach today, people wey go marriage, many of them wey go now, they don forget. Who use eye see am for street, e still dey pepper am. He say me call am come out, make e come saga dem. Ask me how. Ask me, and na saga e dey saga, me dey cry. We don call that saga. We call that cry. That is promotion. Please, oh, if you know say you never buy my lady Precious Meg, oh, honey, dare you. Hey! That one, they no go resist am pass 2 days before they jump inside. That one, they no go see, eh? Fire. Lady Precious Meg wan put fire for Germany. No be say tell me tell you. She want to drop fire in Germany. This day, Enogie, dem stand with them, make dem take organize am, make marriage be like Ohemudiare like that. How much more say this our own wey be say all of them, all of us still dey put one together, say almost to ride bomb. If you see her, hey! Chineke na mezi okwu. If you see Asoebi, na the second batch of Asoebi, na she dey say so. Second batch of Asoebi, na she dey say. Dignitaries are flying in from different places. Don't be inside your ass. Come and join who is celebrating to celebrate. So that you go use your eye to see, come back. As many of una use una eye to see Enogie own. When una come back, all of una say, hey, wana zeme have nonji. Una come say that marriage luxury. Everybody say the marriage luxury. Even who no go say e luxury. Ke no jo, ke no ma jo, when you see am, they say e luxury. That very day of Enogie marriage, Eko Bete call am mock Precious Meg close, and Eko Bete promise them to come and do analysis and fashion police. Ehwe. Ote aoni ye wey big girl. You know say na so she be police dog, dey follow everybody. Ekita no na. Na only she take this something wey dem say see you dey analyze. Because ye ma ye matter very na. Ye ma matter una don see am before. You come do something, person you come hang the video, you come dey analyze am. Like wetin she go do? They know what is that? What exactly is that thing? Even now, and some people be dey do am. Mo we rubbish, you know. Na rubbish, believe you me. It doesn't make you big. It make you so small. And it make you a big loser. That one is an expression of pain. Pain expression. Na im be. If you want to express your pain, you will come go express am through. Or maybe you enjoy, even celebrate, even when you do express a pain way. She no fit talk again. See, she see as she no fit talk. I'm telling you, if Meg party no full, Me sef go surprise because she dey go people own since 15 years. I know her. Why not? Why not, my darling people? People know her to say she's not a person wey dey curse people for Facebook. After you don go her party come back, you come open live, you come dey curse you. Dey say na so you do this one. You come dey analyze you. Na so you no do this, the other one. Na so you no do that one. People wey people dey fear, na people wey dey do those kind thing. Na people dey fear. Even with baby, people go dey, they go dey avoid them. Because I learn now. Edo ya pita wait I learn in Igbo one. You no get do marriage finish, he enter house. They even go honeymoon 3 days. He and his wife. They don't talk to anybody. This girl was using hand and leg to look for them. He was using hand and leg to look. He was using hand and leg to look for them. And she see steez. She no fit talk again. I am telling you, the thing shock her. If you even come analyze her, she come begin the fight. Exactly. She go begin the fight. Thank you. Somebody say your beauty dey no me. Thank you so much, my darling people. If you even come go analyze her, she go dey fight of Oragbina. That's why we don't do all those things again. If you reach to say na celebration, she dey celebrate. Me, man, your ear. Because go, you don't play life man balo. Me ma beg me no real life no handball one. Or ma beg me no that cause when she go dey do pepper, then go dey wonder say you no dey see the person wey dey sort the affect. Me ma no affect. She need to learn how to live life. Of your hana. Yeah. We need to know ya learn even ya live life. Come even ya live life. Any strategy na ya live life. Emi ma balo egbe warrior. Play. If you see person say two of una dey play. All that's boloko. He go look everywhere. All man me opportunity ne no ya zaka and no go rest. Even as they do the thing, the thing no work for am. Okay, here no wu. Oga ye dey work, come on me opportunity, one man see koi. Na see problem. Like you do a side up by you, that one say you go fight, you tire, no go near you. Isike werunda mena ya kpo working. Eleri un. She really dey try her best. Etien ya igbe ya all the power wey dey inside body na im dey use. Me take win people who don't really have a time anymore. Because of Fagboa. And Ogirere Fagbewa. She dey read, she dey quit dey disgrace herself for people body. Ekope, they used to ask Queen how to maintain beauty. I am telling you. I am telling you, my darling people, jealousy. Igbovono wije me. Hey, mokpa o. Iviere ya ni ma ve bona no salo ba we. Na no si marriage we ibe no ge go do so. Wa ve gbe evie. Even we marriage ya ko mi ami marriage ni ya own self. Who use I see and dey cry for two eye. Oga balo e. Igatamu wa ito balo e si bi eve no je wo wa kedere ade avie. And let her express the pain over that marriage. So that she will feel okay. But I will advise people, don't follow her to do that kind thing. Doesn't tell well of you. Ebe na bata. E no tell well of you. That is, you reduce yourself to zero. Na him be. Obalowe, e dey pain you. Oh, maga we gbe ileri onari yeke die. Na him be the best. Nothing wey she dey ever carry come out. Wey be say, I will come sit down, say na so she dey do. Before sef, she go do birthday. After her birthday, na me dey do my own birthday. She go do her birthday, I dey look her. If I do my own, she go dey talk for my birthday, go dey carry my birthday dey talk. With time, I come dey train her, dey let her know say you too small. She wanted to lure me into you analyze my own, I go analyze your own DG. Mase. Queen Richard, she doesn't have top knock people near her anymore. So she desperate to recruit new ones. Very well. Very desperate. But e will buy any. When e lack buy no na. She's just a person that people just know. E no pretend the Baba. Now she dey preach just now. The video when I analyze for una just now, what did she say inside? Say, me and my fans want to move on. Did you people hear that inside the video? I tell we use that take laugh now now for live video come out. Before I come out, he say me and my fan want to move on. Under 2 seconds, or 73,000. Under 2 seconds, and in 3,000 rush it. Wara, wara, wara. Now that one dey confuse people wey no dey okay. Yagi hon. Unless o wan go settle down to analyze it, even no ro hun sile ya ladia. Na pay enter body gbe me ni gbe uta na oya adikun inu gina. Yen ko kan. You succeed the recruiting illiterate and ogbetin like herself. Exactly. Na so we be. Yeah. She move on to enter another person. He say, I want to move on. Me and my fans want to move on. I can't ask her one question. Say, where do you want to move on to? Do you have anywhere you are going? Let me say, I ask her this thing. Do you have anywhere you are going? He said that you go to Enogie, you come to Gorita, you go to the other one, you go to Eba na le yo le re yo we no mu kenu yo we no move on re. We me topic ive na be we me. If now, do you have anything that you are doing? Not dey. Na so we be. So your moving on is not really a move on. It's just utter frustration. Good Luck don dey cry for outside though. The new video wey Good Luck do, my darling people, where Mr. Good Luck, some people say no be small pikin, no dey call am Good Luck again. Make una listen to the new video wey Obo do. Now we wan play so. The one wey do for outside. E be like say na today e do this video. And now what video now? Bring water for me, oh. Wasame memo nugi. Iye o. Iye. Jesus. See their house, oh. Make I go carry water, oh. See wetin I see. Eh? No wonder, oh, ni ana adoli ya mi vio, oh, my darling people. Make I go carry water come, oh, Jesus, Jesus, Jesus. No wonder ni ana adole mi ya vio, oh, me I never see this one, oh. Mr. Adegboye just do this one today. He so na today he post all this one. Ah, bye, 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 bye. Of her actions before now, but very soon she say, very soon you go say na Felicia Kia dey push am to fight. Before I say na Okpe dey push am to fight, everybody dey go. I think say na a friend dey push am dey fight people. I dey push no we la dia utana do awo fasa be gbe marriage re. Who push am for this evening? Oh? Na me and you na push am. No, this evening you say na me push am. I never hear that one. Na so he talk, oh. He say na me push am for this evening fight. He say be not ready to fight. This marriage, he be just talk say no go talk. Put him take wa resist eh. Him take wa tell we marriage now. Wetin concern this marriage no go like concern am. Wow. He no go talk put. And this one at their house that time. No wonder this boy was also doing hair, Mr. Good Luck that time. Na Rasta. Na Rastafarian that time. Did they do all this Rasta dreadlock wey they dey do for head? So na im make am like am. Maybe na im make am come tell your husband today say make he dey do Rasta. He like Rasta people. Hmm? See Anna, he was looking very cute young guy with Rasta, you know. Na her spec. Na im cause am wey be say he come dey use to totally dey follow am. You say you dey saga Iyore. Abeg no mind that one. I say you need. Some of your fans don come me for here now now. E fans Iyore so. Yanti me e fans Akobete so yanti me wo wa baba. I never even reach 30 seconds ago. Before I come here now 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 now. That phone number, that WhatsApp never call me before. Na the same thing. Now you talk. He say, "Mama, when you want to tell me where mummy Iyore wa saga the YouTube sin. Wa saga the YouTube sin. I say me. He say, I say how? He say, wa saga sin. If na another dem man, I come look him WhatsApp, I come look am the way. I say, don't where him wa. Who you come be for inside? He say, wa saga the YouTube sin. E ko bete wa win na ni, wa le yo lere ligi ligi ligi. O wa le yo lere adulterous case ogena. Iye gi gwa le mi ni ya cover. O mana mi mi ya cover igba mi were gbe oko. I even tell am for phone, I say, how your mother? Your mother never start fresh saga for Facebook. He never come out. He say, who be my mother, mama? No, I come say, I say, I'm here with door. If I see me, tell the rubbish now. That's why I hear now. Can you imagine? I say, my fans no dey call me, make dem tell this kind rubbish to me. La wa mu go door. Carry go. Carry nonsense comot for my phone. He say, now, Okpaike Iyore dey serve am. And person just call me finish now. He dey saga you for YouTube. He dey saga you for YouTube, you know, yeah. I say, hey, look at them. They don't come. Yeah. Baba ya were. Ya re ya wa lomi. Vera wa gwana na ya wa lomi yo lomi re. Ko bete wa lomi yo lomi re. Eh? Iya wa lo, you know say her body dey pepper am. See, one don enter here. Good news for Samudia, me, I know this one. He say, no be so you dey do. Are you different? They are, if you see the way their pepper body be this time, egbe ya gele kinya. Iya ma mi ya exercise vo kinya. Egbe kinya. Egbe kinya. Egbe no kinya. Or he bieka. Somebody just dey tell me the same thing finish, nana. He dey saga you for YouTube, I say, leave am. La wo wa kinya say, problem ro. No be so. A problem ro. No see am. They cannot stand it. Ma begi many to tana no why kun tana. I dey enter their mama eye well well. No be small thing. I dey enter their mama eye. Igbovu. A jealousy. A pain. Why una dey cry? Adulterous case come out. Why good luck was so restricting? Now we dey analyze. I don't know what una dey cry for. I bet me we listen to this man that way. Ambrose come talk say na him own. Come agree say yes, but na him get the camera. That mean dem steal my camera, dem come dey follow me do case say na their own. Police now do that case for 1 year before e now prove that it's my own. So if you go to my page, you will see the picture I just post. Now that time, Ambrose come return the camera. After police find out who get the camera, 1 year investigation, we no know say, we know say, I know say the camera no dey Nigeria because we saw it on Facebook. One of him brother use am dey video for Ekpoma. So he no fit tell police that thing. Say he come tell police say he don already send am to Nigeria. He wan bring am. He no fit tell police he no fit bring am again. No worry, it's a shame. You go tell your small brother when you buy camera from abroad, say, "Abeg, I need the camera back." If to say na now, that time no life. I for dey do life on video, make brother dey see am say na thief thief camera, yelala camera him dey use. So Ambrose come promise say he go return the camera within a month or whether 2 weeks or a month. No know that come go dey look for the camera online. He may buy exactly the camera. He come buy exactly camera because he no be professional cameraman. He no know the difference between male and female, NTSC and PAL. So if he know, if he thinks I no go know, he come claim to bring the camera, exactly the camera. So when I come check and come see say this one na NTSC, America system of camera, no be my own. This camera matter wey this man dey talk since. E don tey wey this man dey talk this camera matter. To say because of wetin happen, they seize the money, they seize the camera. You see the sing am dey go. One more camera go here ne. Una give am camera. And now una don run comot for Netherlands. Una no dey Netherlands again, una dey UK. In dey Netherlands. Blessing Ujo, he call una ezo for Netherlands wey be say he don call result to court case wey be say una dey pay to Blessing Ujo. Any ya see any gbena king get now. A court case he wrote wey be say no we go Blessing Ujo. No na we zero no ni do. Wey be say e dey pay money to Blessing Ujo. This one na another one now. Ona ave mu ari court, ana ave mi ego na ave win eh. Dey problem ere. Good evening, oh my darling Lisa Puete. How are you, my love? Good evening. You see, E camera na, o be ni man na ke ye mi camera na so. Camera, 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 camera. Ambrose come call me, go outside, come dey cry. Why you money you already destroy him life. Say me I beg. What kind of tiffy tiffy jankoriko something is this one? Wan tell me the truth. Say he look for am buy. Me say when you get soft mind, I can't agree. We can't go back to the police inside. We can't go back to the police inside. I can't agree with the police. Say, okay, this camera is not my own, and I've even seen fault on it already, but you want to fix it. How you want to fix it? I say no. If you carry this camera, go back house, Monica will kill you. Na me tell that one for outside though. Say, make I go fix am, go pay. Police can't agree with us. I can't say, okay, Ambrose tell am say if he carry camera come, if he carry the camera go, I say, Atuari go, he go kill am. And this man really talk and say he dey fight am that time. Voila. Emi get Facebook una ido ye no ye a relationship in ya stable here. Iya ya te waje police station. Before you know it, the man go dey police station, the woman go dey the other side. Igbina. Fight go dey everywhere. E get Facebook imako. I will let you know how much. When I come reach company, company come say na 500 euro that time. Can you imagine we buy camera 800 euro. The one repair 420 dey 500 euro. He come agree o. Na so I take give the people camera finish. Ambrose not turn up. He not claim, I not send money till they come auction the camera. That means they never return my camera. One, not be my camera in bring. Two, he still let the camera go like that. The camera lost. So that is for that. When you go to the page, you see thief suppose keep quiet. Husband and wife when be thief. And my money till today, Monica never give me 1 cent back for inside. And he give her the money, make he keep for her. Just now, I don screenshot her. We still see the cloth for one of Monica family for Nigeria when we wear am for Facebook. You know, as my mouth dey be. He say in cloth wey dem carry, wey dem thief, him family go wear am for Nigeria. Because it's obvious. Una no see the room wey dem dey that side, nothing dey. Ya manage make any, we don't buy. We understand the way now. Huh? Social media dey fix relationship these days. Wallahi. Wallahi. He say dem carry him cloth. The cloth wey dem carry for Obo and Obo come go see am for him family member hand for Nigeria wey dem wear am for picture. This kind thing, so I don first see am those days. E come me egbe me now na name France. One girl come carry luggage go put for another girl house. He come dey buy something go put because him madam no dey gree. As the luggage come full, he come tell the girl say, "Help me carry am go house through the same place where you sef take dey carry your own, because I no wan make my madam know, but I go pay make you carry am go give my family." The girl just new pay finish. Na new girl wey new pay finish. She come go dey hide, dey do am for the girl. As the girl come say he go pay for service wey he wan take do am o, he come pay. Now the girl come say he wan chip the bag go ask for am. Or he wa mu ekpo, ona wa mu kpa, na mu give family, ona mu ya. He go use all of them take see welcome for his family hand. He no send the bag go give this girl family wey get am. Ona do a full luggage mu, come go give another person. Now when e be say this girl, the Ekpowo, here is a talent, talent, talent. This one come say, okay, he go rest. And he never really take. She come pay finish. She never even reach. In short, he carry quick any balance for. Or what balance for? Ona wa bue bohe. Na so they take do marriage. They come go Nigeria. They come go Nigeria like they do marriage finish. The girl come travel go Nigeria. Only the girl. As the girl go Nigeria, he come say he know Otima down. And na ya tuo, na wake ya tuo because the girl get pikin for Nigeria. Listen you. She get pikin for Nigeria. Again, no more na no ka pay ni madam for that one get pikin for Nigeria. Now he come go greet. As he greet them finish for house, you know say they no dey see phone that time wey they say, this and that, oh, tell my family make they quit do that to one like this, make they no let her enter house, all those things. Again, ni la wana la oh, yeah, you know who. Come enter his daughter room. He come sit down. Ona beg luggage or in television. Come sit on top of Uzuku. luggage, a cupboard. Come see on top of wardrobe. When you see the luggage on top of wardrobe, come look the luggage, come remember. When you greet the girl finish, he come tell am say, "Ah, your luggage all fine o. Your mama carry good bag come give you." It was a big case that time. Your mama carry fine bag. E dey, "Na who bring this bag for you?" He say, "Na your mama." Come say, "Carry am come down. Na here you dey bring your things." He say, "Yes." Oh, why ya? Oh, why le less? Oh, this one wey me dey talk so, it's more than a year plus before the girl come go house. Carry the something come down. Okay, Lisa say e happen to am too. Ona do mwepo ni to rewudu. As he carry the bag come back, come down. Ave boruwe. Ona do me slippers. His slippers na my me one no size. Because of here, ye here, and one buno, yeah, my one six slippers in no so enjoy. Wey she use her money take buy for France, she put am for inside the luggage. As she see the slippers, and as she buy am that time, she come say, "Oh, na your mama buy all this one." Say, "Na my mommy buy am for me o, but my leg never reach, I never dey size me. My mommy say make I keep am. My mommy say make I keep am. If my leg don reach, very soon go dey size me, I go come wear am." Hey, yeah, the girl come follow am play, come take am picture, do all those things, even take picture with the daughter, take picture for your room, everything. Ona, yeah, ona wa organize me, yeah. Ona ba. Ona difference. Or you was say France. Ona wa ria a bebo. And the family are a bebo. In evidence. Na France, this thing for happen when me dey tell you so. This one no be say person tell me, "Oya, Oma be, he no even know because he like that girl. Oma get boni season ya. Go me why ya 12 year, eh? Because of 12 year, be phone before he ready. Oya live and oya me luggage wu ya. This thing come cause big problem. Everybody come say, "Huh?" Or he be picture like that, he be picture. You say dem thief my luggage. So when the luggage ni wa di gbase ni ye more than 1 year ya come, me you carry go give your family. So now you just thief that luggage. Why did you do that? Why na nyive ni ana e? E luggage or ri go re. Or he be boro na sin say na lie. Ye we no do fembo ba wa ye lala. That time they fear juju no be now ni ana fembo mula hara. If to say na now, then he me a bed do segbe. Ovun. Owegbe. He go say he no dey do anything. Ewe mi ropa. He go carry that juju come, he go just swear am instantly. He go swear am. He go say he no dey do anything. But he, eboni ya me phone in this period. That time, if people hear juju, this time when me dey talk so for this abroad, people dey run pass us. Wa wata me get we iya mwe bogbo e oni ofo. Any money wey dey work, so to all we kweri ejara you wear safe. Those days. Money wey dey work, you go make sure say you even put jara join am for you. Some go pay finish, fear no go let am comot for madam house, go dey there. Because he hear juju go say, "Ma wo no wo me me ne gbe wa." Ave madam go gbe awo ni ana. The way we are to are be so na so those madam be those days. They will just dey do like this. Inyaka oppression ogberangbere. Dem go dey oppress, dem go dey intimidate anyhow. With reckless abandon. They go say you go pay house rent, you go pay light bill, you go pay for inside house where you dey. The joint where you go work, you go pay. You go pay. You don't know, see wetin be paying. House rent go be two, let's say 300 euro, let's say that time. 10 girls or five girls, six girls, they go dey one room. One one go dey pay 300 each. Intimidation was everywhere. The way wey this Omeme wey dey UK, the way wey e be so. These are the way they were. They were collecting liberty, freedom from people anyhow. Now I made this girl cause and say, wait, say, "No, ya dey me you, you born man." Eh? Me go buy something for outside. You understand me? Wait, be say, who be this one? Come on, wala ye mana rewa me fancy maso udo. Come on, get away from here. I don't trust people wey be say they no fit carry their this thing. I don't trust Ogbeluwa. You understand, my darling people? Before you know what is happening, na parlor the girls even go dey sleep. Exactly. No better room, no room for them. They would even dey sleep a parlor, they sleep different places. So Obo is saying to say their clothes wey they miss. He said they see am for her family body for Nigeria. Why go here come back? Because Omake do asoli le wewe na ovi oko kuko wo nisan. Owi yen pa yu sare. Oju hin. U kia tebe u du kia wi yen mana ko na si zemi ya because fine boy yen ga hin. Te to bo yen o wa kwenu wi yen. Nimi yafo. Na obo dey talk so. Just like this same story when I just talk finish so, it's the same thing wey happen for France that time wey be say. I really bebo you to get in ya mi ekwe ba webo. O ma vin. The girl na wetin you no vin boyo. He want me swear whether you no collect thing. O ma na vin boy yenzo obo. O ma vin. O na mi ekwe. O na he tell him mama and papa, his family ask am question. To say temata be me. That time they dey fear juju. Where where? Talk true. Wa gelere yemi no oginya eti ebo. Ekponu mugi ma bo wa oginya no a. Ukmonu mugi ma yon do ya. Ona wije yen no. La go go swallow yen. Wa complain gbe yen when yen satisfy wa. Una too dey complain, I wan satisfy we when me no aru we bun. No fit over me. Obo was a fine boy that time. You can see that he was really looking good. Na cause am wey he die for this girl. And he was wearing rasta, all those zaga zaga Rastafarian. And she now like have one love kind of rasta rasta. You understand? Even one other year, one here rasta. Ama igwe no wa mi young boy no gbe rasta. Eto ye mu ya ga igbe di one. Eh? So now I cause am, my darling people, wey be say ona te wa we. Ira sani wa no. Ira sani wa we ya gbade boye. You understand? Obo was a fine boy. Mr. Goodluck was a very fine boy that time. See Anna. And at their house be this so. Eri osege no wa now. E pishin ya da fun aye pinky ya no e kori pale wa. The camera, they put am for the camera dey gboyi o iwa the bigger property no gari the palo. Mr. Adegboye camera is even the big property that was in the. E be like say na the DVD wey dey the camera. Na the biggest property no re ko be ma bege mi o we no re ba na the carton of the camera na be that. Huh? That one now wey stand for there no be fridge. Apate be a picture ya lele gbekin. Eh? Those times they were wishing to say they will do live streaming something. Yana kwa why camera boy as on adomu. He say sing that love for another one na the one wey Rastafarian dey sing. One love, one love, let's embrace to the Lord. I feel alright. What about the one love, one love? What about the one love, one love? Let's embrace to the Lord, and I will feel alright. Oh, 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 one love. Oh, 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 one love. Let's embrace to the Lord, and then we feel alright. Eri ya yaswe nemi. Imagine Jamaica dem and darling, go win any mu man with Rastafarian. Ya mama go pan ya like it's not my thing. Imagine one be whoever this one. I don't like it. 18 eh, wa be ya no. And Adeboye was having Rastafarian in his head. You understand? I mean, not really who is so way a Rasta yare. You got me Rasta irese. You understand? A Rasta you book me, ukpe when ya, it go be like electric. A Rasta you book me, he be when Rasta, before Rasta just use it, maybe or you go come even all my body go get the way where they be. You understand, my darling people? If you want to yare, when you measure fresh head me gwalo. Hello. Ah, oh. Ere speaker. Eh, Dameyo. Okay, okay. Oma. All right. Eh? What about the one love? One love. What about the one love? One love. Let's embrace, oh the Lord, and then we feel alright. Oh, oh, oh. Wahala. E Rastafaria eti me, my darling people. Ibaka be ka Rastafaria dem like iya eva ni gbi nwe. That is how I see them. And then Mr. Adegboye was carrying Rasta that time. Wake now. A fine boy don go Rasta now. Eha. Wey be say, meaning they copy Adegboye to start doing Rasta. Wa mami life now, my darling people. A life now get the way wey e take do. That is what life is. This camera wey una see for the parlor just now, na I come follow the police station. So wey be say, Ogbalegbe kwe very oboka gba me. Abi, una no see say police use a police rio boka gba me. A police rio boka gba me. See am na. Police do like this. Imagine a camera say problem na gree pe vai. It's shocking abroad police. Because ebo abroad, iwune cameraman mu ya. Where cameraman, we not do cameraman mu. Where you say you want learn camera because you see say Adegboye dey do am. Huh? Give me my camera. Obviously, send him at the police station back. Police tire for their matter. Ebo yo boka gba me. E police yo boka gba me. Abi una no see say police carry him hand or yo boka gba me. Police do like this. To say, like, at that time, this man, Ambrose, never be Rastafarian. Adegboye, okpaga awe Rasta. Ya gbo yere mi emi ne, ya na ko mi camera na ya shoot, ya na be mi Rasta bai. Evani e, oho ni na like, okpia no mi Rasta. That is where the Rasta something come from. Wey be say everything about Adeboye, transfer everything to you. The cloth wey Adeboye get, he go carry am give his family. So tey Adegboye come go see the cloth for his family body. Say na his family na him come wear his cloth wey be say, ukponi, ave ti, won wa ave ti, eti eni pe anira say ane, ni gbagbagba na, ni gbanyagbanya na ma tete di ba ikuku. Oni atwa ukpa Adeboye ni evi owo wa. That oya gbe bo kiana ave ti eni re Nigeria. Adegboye cloth. Now he take go tell his boys, brothers for Nigeria. This one take trouser, the other one take the shirt. He worry Adegboye sugboloko. He na ve vio e ukmo no joye kun. Ona vio get you any Nigeria made the way. The police was dumbfounded. Say two adults, they come police station, make they come settle camera matter thief thief. See am, Ogbalegbe yo boka gba me. My darling people. This was their house. Wey they say, Imara Alivi, wey they talk to, they say, am. Mahi Livi, egbe we ahi mame alawa we ahi meveni. Atuari. Owe, unu oga obo. Na so Benin people talk am. Unu oga obo wa gbora. I go dey talk gbavas for my yeye, ihin because igba egbe. Or see ogun egbe. Because I too know am. Wa kere the television, my darling people. Ogi kebe na him. This is the Ogi kebe ne dera alo TV, which is television on kebe ni go wo wo yeke. See everything. The only beautiful thing here now is Adegboye and the camera. The only beautiful thing here now is Adegboye and camera. The house of a graduate, the only graduate I was living in Deveta that time. Na him be this. He even show the camera for where he go use am. Oga aye party o. If I not recording me live streaming, ke la yan gbe. They wanted to start doing live streaming, doing what Adegboye is doing. Iwe, yana do, iyan do Adegboye mu, yana copy life Adegboye. Adegboye was going to party to video people. Are you people seeing it? People can actually thief your life. Eh? E camera re yen wa ya sun wina. People camera, na him take start camera, na him take start work. And this man is crying to say, "Give me my property, give me my property." Obo started demonstrating his talent to us. Because when they say they dey swear juju, na him say make he show them say, eh, eh, na biba, omari riki omo igbebo. No be today they born Iba, e no quick turn to omo. Body, I just come go meet them Monica near their house. They say, "Who? I don see my cross for una hand for Nigeria." Now they come block me. Block me, block my girlfriend that time. You see plot for their house for Nigeria. Facebook. So if to say we said don wise on Facebook, we for open another one. Take dey check them. We no come open another one. We no just that thing no just come our mind. Na so they take block us. You no even quick us copy the picture out that time. So if I dey talk, I dey talk with confidence. Because one, I no dey do saga. I no dey use my phone, my saga take dey make money. Na reality saga I dey do. I never even get time to do other better, better things. So everything wey I dey talk, they get proof. Na dem need to come beg Or you proof re okay. They go pay, they go beg put. Otherwise, my children will continue to dey post their picture, children to children. E? Because the picture they are intact. The story is there, it's still on police system. The lawyer, we went to court. Ewo, the way Adegboye dey talk am now, it's like this fight go reach children to children, you know. Because she just born now, e twin still small. And those one who don dey, so let's say 18, 19. Meaning, the time wey those Adegboye own go come take dey 18, 19, this one own go come take dey 40. And e to be yen we hin dede ni. Meaning a generational fight already now, ma'am. In we my table for eternity. A table in my phone analysis if it eternity this way console. Eh? Somebody say thief clothes, camera, osusu, money, ya fefefe. Yeah, everything na they just rob am for. They even rob the rasta join. They come dey do the rasta. They rob camera, they go the live stream. Emi ya na Adegboye ka wu ya mu ya. They carry everything. Now this one that they call Oji Dulemi ya viewa. O ma so pa ebo. The lawyer office is still there. My papers, everything is still at home. Wetin carry us go court? You thief my property. The way I dey campaign, so say, "Give me my property." I waited for almost a year. They no bring am. I carry them go court for Netherlands. So I don't know wetin dey pepper most of this idiot for body. Case when we don go court put, no be dem carry me go. Na me carry them go court for Netherlands for over a year. Instead, make dem just bring my property, come back, but they come dey follow me, dey go court. Can you imagine? Thief. Thief come dey follow me, dey go court for my own property again. Because Monica be say, instead make Monica Mr. Adegboye, there is something I want to tell you. We have a parable in Benin. I want you to ask any other Benin person. Or where aga we gboji we gba. It's a Benin parable. Aga we gboji, we gba. Meaning, if you are a strong thief, your tongue has to be strong also in defending yourself. Your tongue, your mouth go strong well well. Where you will take the defend your, no, I ati marry, marry. Because you are ready to be stealing people's property. You still ready where you go take dey say, "Marry, marry, follow am." Na so we be for Benin parable. Beg for anything we do, ready make dem cut her head. When she no fully well do am, e ready to swear put wetin she know say she do wrong. You thief my property. Very simple. Abeg, we don carry am through where? We don carry am go Africa. I know say your property worth 1 million. I take God beg you. We will give you only 1 naira. Abeg, let this thing finish. Who thief my property come follow me dey go court? because he say I no get proof. But from there, they come return tripod. And that tripod, when they return, they come use medicine take rub am, go give my lawyer. I reach there, I laugh. I say, for my property, medicine go hold me for my own property. Tripod, when they take the camera, why they return tripod? They use medicine rub am. Because they know say they don already agree say they carry camera, so they cannot disagree with police and court say they no carry tripod. Just like say you see baby, you no see mama. Baby wey never fit waka. You say, mama say you carry my baby. This and that. So I don't want to go there. So that's why they return tripod to me and no, to my lawyer. They come use juju rub am like say dem, I laugh. I laugh. So na me go dey post una. If una get anything wey me and my wife do, make una dey post am, because as I go still swear for una later, the one una dey post wey no be truth, I go still swear for una. See now, if na editing this video be, make una check am now. I no edit the video. Police allow me to take picture. You see police there with Ambrose. I took picture of them. Police allow me to take picture, which I did. If you check that picture, if you zoom that picture, you see say na 2011. Exactly the date there, date there, 2011. I set that date there. I took picture. So make una ask una papa na mama, Ambrose and Monica, say Swagalicious native doctor don go edit una picture, make una explain. No, una go swear put o. Sir, explanation go still long for ground. Wey dey follow Ambrose and Monica. Let's start with this thief thief Jakoriko of Monica and Ambrose. Na real thief thief Jakoriko. Carry this picture now, go send am to Monica. Say, Monica, call am your mama as your papa. Say this Swagalicious native doctor dey spoil your name o. E don go edit una picture, Photoshop o. Yam call Ogun for am o. Go swear for am. Or otherwise, explain to us how e take happen. You see how the juju wey say e go carry, no even concern this Good Luck. That one continue singing his story. Then wakile lọ́wọ́ bokia mo bokia no, you una no wait the way wey you want me una take swear this way. Because you no hear whether you even go swear the one wey you dey see. I'm not sure say yeah o. Wa sure Good Luck you no na. Me not sure say this man hear whether you dey talk say na so you go swear, you go swear. Because no be that one he call you for, he no dey hear a car. Just like we said since. The one I no get sense. I don go look for the picture, I don put am, whether na editing. You go dey swear for this man. He say e camera. No, where do vin boy of Ikenebwa now? Whether you carry a camera, you no carry. Whether your property dey with you or e no dey with you. Whether he give you money, gather osusu. E be like wetin one woman do me for UK. Wey be say I gather osusu give those days, e run with my money. Na wetin dem do am so. And this name wey this girl, wey dey on top of this girl, so no one wey never call people for this Facebook. Thief, adulteress, this one. And then now why history or get right from day one. Salubak Bologbe, my darling people. Na dem dey thief, na dem dey do ashawo, na dem dey lie, everything complete. Na you dey do lesbianism. I carry my girlfriend go their house. I see. This lesbianism wey this man talk so, e don tey. As this man talk this thing, when he and his ex-friend fight happen, she come use her mouth talk and say she be lesbian. Now don't forget. Say that one dey open toto for her. That one also talk today, say he see Ambrose prick. E tiny, me lege lege, very tiny, be like rope. No big. Oye twin, we no wa be jere kia iji. We no ye we we ye kia ye we we. That was what that one said. Owe kia wo to ye biri. Owe ya ki ku ya na try ni ya drag yin fi we ni ni ya na begi kia yi. The mess up no be small, my darling people. Terrible. Wetin happen for this social media? Their house, I sit down. Anytime I sit down for their double chair, they must come sit down near us. My girlfriend reach house, he say as they sit down that time, say Ambrose dey touch am. So that means if I agree, make I agree, say okay, as he dey touch you, maybe you say dey do then. Make I dey do Monica. Na be say four four we just dey do each other now, we come be one family. Before that one sef, idiot come confess to me say Ambrose and Monica dey do am together. So me now sef come dey Ije me no way. Ije o. He say if dem go sit down for chair for their house that time. He say as dem sit down for chair, you know say when man dey pass, you know say this girl no fine that. Do fie me na gwana yen ye be mo say. Wa bege bege ni oye wo bia. E dry, make kokoroko, e get the way wey she take dey. Right from time, I no ya ma wo no ho wo. The time wey e be say, e see, when this their picture come show wey e take know that man that time. Oye me na area boys, honor ye kapi ye ki wa ma bege. E we bo na me ye face kapi den ya ya go that way turn e ye ke be ni na e. E Rastafarian only. When man no like have a Rastafarian life again na e okin. O wa like have yan do ki Rasta be je go boy. You understand? I'm a jungle boy. I'm a jungle boy because they get some women wey be say they like jungle boys with the different for boys. Una no see cap wey she wear for picture when you show one day, I come dey look one picture. I know I for screenshot am. Either way, oh no na. So for this abroad, get the time wey you take dey wear cap, you carry the phones go back wey yopi yopi. I'm a jungle boy. You was never a genuine human being, a normal human being. Huh? So a native doctor say if dem sit down for chair, he say obe wey go carry a hand pass am, go the finger a girlfriend. He say, ah, which he wa very you know who. We no ka so lele na we wa very you know who for yeah he one family. I no hear that just. He say, I wish he want even carry the woman. Mo na hear her again. Eh, dey hear it. Dem dey thief, na dem dey do ashawo, na dem dey lie, everything complete. Na you dey do lesbianism. I carry my girlfriend go their house. I sit down. Anytime I sit down for their double chair, they must come sit down near us. My girlfriend reach house, he say as they sit down that time, say Ambrose dey touch am. So that means if I agree, make I agree, say, okay, as he dey touch you, maybe you say they do them. Make I dey do Monica. Na be say four four, we just dey do each other, now we come be one family. Before that one, sef, idiot come confess to me, say Ambrose and Monica dey do am together. Abo no gree o. Oda many say yaga awe girlfriend here, but he no gree make he do this one. This one use am pursue am. Panya take when yawa away when here. How Greek people dey call her Patuza. Na Patuza Greek dey call her na. Eh? Because you dey here, you dey do. The other one dey there, you dey do agboya where you memory where exchange of couple. I don't know wetin they dey call her. E get one bad those days for Greece. If couple wan enter inside, yan keep it you know. They dey call her naked bar. Obave bwana mi emi no wo wo averi o. You know say this Ambrose he follow Oyibo people waka na do where Yesu jinye. Ogi ya dame. Oh no na yeah this adulterous girl na. He just enter his body well well. He can't like to dey do all those kind things. If they want enter that bar, wife and husband they will put their clothes for ground. They will go inside naked. The other people will see enter. Gbon ya fe ya ye kia wo ele yo le we ba. Ebu ne Sodom and Gomorrah. This is how their house were looking like. Sodom and Gomorrah. Now what did you talk before? Oh? The same thing. No bo wata na wa abwe do yita. You know what you talk now again. He say they sit down for chair. Obe wey come dey finger his girlfriend. You see as the finger am. He say na later when they reach, I say na the girl come tell am say we sit down for chair. Obe wey dey finger me o. That thing when he wa with something wey maybe say all of us come be one family as e talk. He go see the threesome exactly. Kate wey dey pressure go say a threesome. I don't see something for those cyberspace. If you even have space is that. I don't see something for this space. Oh. I've seen the unseen on this space. Kate wey dey pressure say a threesome. If I hear that, I will, but what did he say? Threesome. Na threesome na he be say make dem dey do o, my darling. I don't feel laugh o. He go say make dem dey do a threesome. Na a threesome na all of them be one just start. Because As that one dey finger the other one there, the woman dey use toto pursue native doctor. If native doctor just even be say, okay, gume wa finger eh. A threesome marry we family ya ya fe ya we okulugbo okulugbo. And they still do the threesome because he said the woman and the man were sleeping with the girlfriend. Maybe na that time they take buy all those ekio ekia nene mi. Mami ni ara wo wa wa. Eh? Okay, say na he teach am every bad thing wey he know, abi? You see now? Because ekeni yena mi etiri sonny, a red light no. No pe amaje red light. Odo yena moriere no re tiri son gioni. It can be right. Now then if you carry the sweetness wey dey tiri son come meet the man. Oh, as the man come learn am finish, say okay, oriere ruwe tiri son. They do on the 19th of this month. She admitted say her ex-friend dey happen, dey open nyash for her and her husband look for 50 euro. She come dey ask her ex-friend, "You dey miss me?" That's true. The video wey she do on the 19th of this month, she admitted say her ex-friend dey open nyash for her and her husband. Okay, now cause am wey you come dey fear say that one go collect your husband for in awune. And that one talk today say tene ne kia yere yere yere. Oni ehin te ya mare kia ne yere yere abi to wa be ni bata video. Oye gudu. Owe ni bata video. Na no see wahala. So definitely, dirty things happened. That's one thing you people have to know. Dirty things happened. That is just the truth that is inside. So me now sef come dey danger among them, but still I no agree say as I know say that they do themselves, make me sef do. I keep myself, I do my things my way. And I no dey okay. Now you husband and wife will sleep with one person, will do this one, do that one. Now you no keep quiet. Now you dey for social media like say you make sense. You no make sense. Then swear for you, swear for your family. Now electric shock your papa. How can electric shock somebody father for inside house? He just die. Common electric shock. Now he kill your papa. Yes, so but his friend say he say he tell am say if papa go put am for electric. Their history no be small. That is why they use adulterers to rob the whole Edo State. I am telling you people. Or see, right from this shame and disgrace. Now adulterers, they follow people, they fight. Adultery, era adultery, issue adultery, nene mi adultery. Also, wa have a big boy with my adultery die. Cause e be like say that thing pain am well well. The news that came out, the way it came out raw to the people's ear, it pains her. The history not be here, my darling people. Then your mama, na my matter, na he kill your mama. Eh? Cause family, family wey dem cause put. Family wey dem cause put. Because me, I no dey like to talk wetin I no know. Otherwise, your story wey dem dey tell me, I cannot swear for it. They come me say, "Come swear." I no fit swear. That's why I leave those yeye story when people dey tell me, tell me, tell me. Na yeah. Even for your house for Benin, then let me know. But those one, I no need them. I no need your story. The story when me dey talk, story when I will feel swear, say this is what you do to me, and I saw it. Na yeah. But if you say wetin people dey talk about you, which I no want that one, you no make any sense. I believe this man Your family 100%. No make any sense. You understand? But this time, whether na me wrong una be una wrong me with your stupid follower, I go dey post una back and front. Even though I become president of Nigeria, I will not let it go. Eh? And I'm already He say even if he become president of Nigeria now, he see when he see or no see Ogari away. He say he no go let am go. He say anything wey happen for him house, e concern her and God. Really, e no concern us. Why? If not soon, why can man, we no give man us. The one wey happen for party wey they go, don't be concern us. So the one wey also dey concern, dey happen inside her house, e go concern other people. You want your own to be your own, and other people go still be your own. Join am. No fit be like that. I'm somebody. Still, if na this one I want believe to talk, so na papa yeye. for my own property. You never open mouth one day come say you wan pay or come beg, because I no wan use juju finish your family because e dey affect your children. But this time, if you push me, it make the juju like affect anybody. So long una wrong me, una steal from me, make e affect back and front for una life. Oh, okay, my darling. All right, I will do Okiru Uedo Sijilinji. You see, some people, they are born evil. That's true. They are evil, whether they are witches or not. This her own If you is follow my obvious. She's temple, you born go see evil. how many people wey juju dey kill when they come swear for my temple. I no dey advertise myself. I'm a born native doctor. But I have the fear of God inside me. That's very good. If I swear for somebody, I cannot return the curse in life. Yeah. What is my profit? You go give am time, even in a 50 years, give am time. Maybe if he repent one day. You see, Homosena did similar things, came to carry my generator. But for me to crash that guy down, it's simple. What will be my gain? That's why they announce am, make them tell am. I no suppose, Toby, you are right. Say, real native doctor in juju dey do am for am. No. I be real native doctor, but I have the fear of God that let me give them chance. They will learn one day. They will even come back and beg and give me my property. E dey very simple, simple. Say, in case you no know me, for example, say I be native doctor wey no get juju. I have money to do juju. For example, say I be native doctor wey no get juju. I get mouth and I want to get juju. I be Ogboni, I be Osopika, I be Egbetayeshe. I dey many, many society. Even I dey native doctor society wey be say if you no get power, you go go tell them. But I dey feel say my mind soft. If person offend me, I no dey like to do am because my mama tell me say, no let person curse you o if you do something, because if dem call people, make dem come swear for you, even though dem call people the next tomorrow, the following day, say make dem come return curse, say no dey complete to return curse. That thing I dey think am say, if I even have the power to destroy people, what if I come dey regret am later and I cannot fix the problem that I have caused in their life? Hence, I always give people chance to say, okay, leave am. E go come, e go come, e go come. Yes, I be Ogboni. If I reach there, if I look for power, I go see am. You dey hear of Osopika? I don dey Osopika since 1996. I'm a member of Osopika 1996. What Osopika does, if you have problem, you will take the problem there. They will now combine everything, everything, everything they have and see how to can solve your problem, including anything you talk about. I be OPC, and I'm a leader inside OPC. What OPC does also, No be small society if I have this man dey problem, o. I will go to our temple. I will lay down my problem and He's ask not for just a support. bad person. They have Baba Oduwa, many, many there. They will call, many native doctor are there. They will call them, they will come and do something. But do you know, all these people taking my property, none of these have even raised my voice or my hand that I want to deal with. Because if the juju starts, they will later come beg me. And you beg me, the thing no go still dey normal. And I'm not hungry to say, "Ah, let me fight for my property till I get and take feed." I'm not hungry. I only want to deal with them politely. But if I dey hungry and I rely on that Polite property, dealing with. I go do until hand go meet them. Why devil still dey alive? Hey, yeah, una hear matter. Why devil still dey alive? Devil, why devil still dey alive? According to history, God can just crush devil. He said they will repent, You are they will right. repent, they will repent, they will Eko repent. bete Na him mentakolo. the day today, devil dey destroy, dey go. My brother, I no get power, but I get power. I no get power, but I enter society wey dem fit help me fight my battle. I no get power. I be native doctor. Even for my family, we reach how many wey be native doctor? One plus one don come become two. Ask Monica wetin I do am. Na my power I use. I no call juju. I no go Nigeria. I was in Holland when I strike am. Juju power na I use, no be court, no be police. He come strike am. If I strike, him pikin go faint for school. If I strike, he go faint for house. I go school. No be lie o, na so they talk say that is senior daughter. I heard that story. Brother, be like say na when he and a friend, I don't know, quarrel. That is when those things happened, I don't know. Na so that one dey always dey faint. Only wa quarrel, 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 quarrel. Yemi Obonobo. Ambrose wan go pick his daughter, other Ambrosia. Okay. Wey they call her. I go meet Ambrose for school. Na for school I fight Ambrose when police come. They say they will deport me. Monica say, "You no get paper, dey asylum. Ooh, bye bye." Police no carry me pass there. Wetin I tell police? I say, "Police, before I go Nigeria, I want to go with my camera." Police come stop, say, "What do you mean?" I say, "The camera wey they see for me, wey make me hold am. Before I go Nigeria, I will go with my camera. Otherwise, you will settle this fight another day." Na him the police take voluntarily say he would know the truth of this matter. He do the case for 1 year. He did that case for a year, and they find out it's my camera. They return it. So my brother, nobody fit push me take put blood for my hand. Nobody. My end life will be sweet, as sweet, sweeter than even the beginning of my life, because I'm enjoying my life. There is nothing I've put on that have never worked positively. I work for people in native doctor aspect. They give testimony. Una know say there's one thing I want to tell you people. If una look Ekobete, her behavior, the way she take dey do, you will know say many things dey wey dey pursue am. That's why sometimes I will stay on this Facebook, I will just be looking at her. I know that she's running when no one pursue her. That one I know already. It's obvious, not that I know. She runs when no one chases her. And when she's running, she thinks people are chasing her. Sometimes she'll be running alone. Have you people noticed that thing? Una don notice am say she runs when no one chases her, and she will be running alone. Only she na dey run race. Pa, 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 go be like person wey dey use race, dey run, dey go good. You dey my back, you dey run, follow me. You dey look me, you dey there, you dey the only she, you pa be ye. If you look all these troubles wey she don cause for ground before those days, you know, all this wahala wey she don use her hand take cause, right from the beginning of her Europe come reach today, it has been troublesome wahala, causing trouble, looking for trouble, stealing people's property, lying on people, confusing herself and thinking she's confusing people. You will easily know and get it to say something is chasing this girl, but you no go see am with your main eye. You can only see it when you have the spiritual eyes to say, "This one, she's not running for ordinary reason. She's been chased." See wetin native doctor talk. Just imagine all this story coming from native doctor right now, right from time. Somebody says in the Bible, they will run when no one pursue them. Yes, that one the Bible. The sinner runneth when no one pursue them. Because they themselves, they know the reason they are running. You are not seeing it. You will only just be wondering to say, "Why is he running? Why is he running?" You dey cry for Enogie marriage. Precious Meg, my lady. You get Egypt, precious boy. He put party for ground wey he wan do. Start to dey do the advert for the party now. There is time, it's early. Start advert, why are you adverting it? Do one now. Your mind be tell you say the way wey Enogie party go be, nobody go come, e go frustrate, e go be like this. At the end of the day, even she was even expecting that people no go go. Do you know that before Enogie marriage, many people dey call me say me I no go? People wey I no even know, me and they never talk before. They will just call, they will say na Enogie. If I lie for this thing, they no muna. You got to my darling people near man. Plenty people call me. Wetin you wan go do for Enogie party? Ejo. Ejo. E kola so yan keke ba be group ni yan create ni yan te DCPC yan ya gbete ni yan ya ria ran ria ri yan different place. Wetin you wan go do for Enogie party? My sister, no go. Ifan we hin, he love you we gbe, he wono na gbe, wa kevare odoro ye we, wa kevare odo tebo no wa ware ni, etuma ebi no je, blah, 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 this and that. Many plenty other things. My own no pass I hear with you talk, no worry. Ya we no high. Three bad boy, I no dey contribute for background this period. I wonder what happened. She dey feel adulterous case wey big pass am. Money, their problem is solved. E dey feel adulterous case wey big pass am. I enter any country, any strange country, I make it very fast. I go Nigeria, I make it very fast. Anything I do, I make it. That's because my hand is pure. God dey answer my prayer. If your hand is dirty as a native doctor, the juju, the medicine wey you want take cure another person, wey no work, if another native doctor carry am, e go work. You go know say your hand dirty. So my hand is very pure in everything and in native doctor aspect. So I don't want to stain it. You stain it with somebody wey don offend many people. Na hear matter. Nothing. But they will push their He say why he go stain him hand? He say he go come stain am with somebody wey don offend many people. This one is just like the same thing wey I dey talk with Facebook say, Ijobo me ye nu fen ikeri. I always say it. And it's true. If you really know Oduagbon, na so you did the talk. Na boy dey fear. I'm telling you. Iyobo me ye nu fen ikeri. This is what he said so. He say person wey don offend many people, you can't go put your hand. Dirtiness. Push their self. They why they push them, they give juju. I no want make dem stain me. I no want use my own self, my strength. I dey push them, they give juju. I dey push them. My hand is very clean. When I go Nigeria, many of una see as the thing be like say I do broad money. Night. I comot here 5 good years. I only come here once or twice in a year. Not to do anything, just to pass by. I return less than 2 years. I work anywhere I work, I no dey hide myself, I dey show am. Until I start my own. My own dey do like fire, smoke everywhere. So if my hand dirty, there are people that have passport that are still suffering today in this country. He don start a company for Netherlands, but that is what he's saying now. Anything sufficient, He started a small company in Netherlands. I don't know which kind of company. Nobody can push me. And nobody can stop me as well. If you love them, let them do the needful. Because this time around, I want to reach the end. If they do the needful, una wey you know the way, like the way, why you tell me, but when you know My camera is in their hand. E no get matter no go help you. Mama Nora matter no go help you. This evening, say me and my fans, we want to move on. Move on to where? Na what they stole from me, na they break the matter of I want sleep with you, I don't want sleep with you. So if they settle wetin they steal from me, I go see my mouth. Even though other people dey publish and they no hear am from my own personal mouth. But for now, we don start. E don finish. Go to my page, you will see Ambrose with police there. So go ask them, say whether na Photoshop na him be, whether I edit am, yeah? God bless you. I will be posting more. I will be posting something with evidence so that if they call me, say, "Come swear, you spoil their name," I no go refuse to say. Dem no go call you make you swear. Instead, wey e go call you now, say, "Come swear," you go dey carry juju for people wey you no even know. People wey you no know, you no get their backup, you no get their, they no, you know your name, they no ask you question at all. Why they me wanna can I tell video? You no know people, they no ask question. Ekeni yejo na ne yema no ta. They your carry the swear for who they no know. You just dey swear for who you no know. Why? I will see to that video tomorrow. It's a shame. Or somebody should help me put it on my WhatsApp, my darling people. God bless you. Or may I go sleep. Enogie is not your problem. Mama Nora, almost safe for the party. When where this girl, Ekobete, is a negative human being. You people shouldn't forget she's a very negative person. The only place where she wants to see happiness na around her. A happiness, so ma e ti dege bi kino ma be ji no ewe. You don't like to see happiness around other people. That is with the emi ame no humi. She only like to see herself happy. Wafo, you might any day happiness or that herself. Just herself, she go dey happy. Oni onyi ma zin. Azin we azin down. Just to see yourself happy, other people no go happy. Oga bege happiness unu ma be ni ke. Oga ha unu ri ya, oga ha unu fie gweri, oga ha unu mweri ya, oga ha unu yunu tilewa. And her own, nobody dey even say now. Me, I dey talk am always for this live video. She go say na so she see one happiness, I come carry the something, I come dey analyze am. I'm more than that because most of them are fake and lie many pass. Wetin dey do pepper thing, so I can't descend so low. Good evening, my lady. So make I leave una, my darling people. Make I go sleep. See you guys tomorrow. Have a lovely evening. Continue to like and love and share the video.